Niin, tervetuloa takaisin mun kanali päälle! Mä palaan kuuaika uploadin. I'm sorry guys. Aika tänään tein muuhe video, kuin mä nairan, saatte 80 euroa. Ton ton ton. Palataan 80 euroa niin paljon rahaa reaasit, kun mä nyt nairan siis, kun sikäänne siin miimipäniin saa miljoon äliks peimetselt. Reikilt on järgmiset, kui ma vaatan videot ja nairan või mu suust tuleb hääl välja mingisugune nagu naeru hääl, siis ma olen kaotan. Kui ma lihtsalt kuidagi niimoodi teen, siis see praegust ei loe. Aga ma pean häälega naerma. Ja enne kui lähme videosse ja tahate ise ka osa olla nendest videotest, siis tulge Discordi, link on siin samas all. Come join everybody, mida te ootate? Let's go! No nii, hakkame pihta, esimene video Freaky poolt. Pause the video, look at that, right there. Peely, it's all rigged. What the fu- Okay, banger. Järgmine vi- We need some backup. Oh, ready! Sir! Ano sir? Leto. Saan checkpoint ngayon? Checkpoint to. Saan? Labas yun na sensya nyo. Wala akong sensya eh. Ayun nyo? Ha? Sir, di nyo ba kilala yung ano ko? Ah, tatay ko? Kita yung rango. Ano ba rango mo? Mini general. Mini general. Oh my god, guys! Kui ta oleks midagi tegelikult, kui ta oleks nagu mingit actionit teinud, ma oleksin naernud, aga õnneks see nagu video tempo oli kogu aeg nagu sirge joon, see nagu ei läinud nagu ülesse. Oh my god, ma oleks actioni naernud praegu teise video peal, I'm not gonna lie, Jesus Christ. Mu vanaema siis, kui ma külla tulen, okei. Glamour, opni, glamour, Klamur, opni. Järgmine video kartulikassi poolt. Ahvid raisk. Oh my god. Oh my god, brata! Oh my god! See oli praegust nii naljakas. Ma replayin ühe korraga, ma arvan, ma ei naera, lihtsalt ma tahan seda korra uuesti näha. Oh my god! Ahvid raisk! Mine nii pekki, see oli actually coated, see oli actually coated. Kiusamine pole muidu okei. See vend on seal kakaga, pissiga koos, see vend, tal on eluaegne trauma, aga vähemalt. Aga mikski pärast see on naljakas, ma ei tea, võibolla ma olen hull inimene, aga see on mikski pärast naljakas. Chris Boys is the best, järgmine video. Okei. Nii, Rasmus Bossmani video. Ma vist olen näinud seda kahjuks. Ah, never mind, ma ei ole seda näinud. Ma mingit teist versioon olen näinud. See isegi poolt naljakas. Vaad lihtsalt näitas mulle fuck you, brav. Järgmine video Markus Mulla poolt. Korralik naeruteraapia. Okei, proovime. Jack Norris osales kord härja jooksul. Ta kõndis. Kui lastel on Supermani pijama, siis Supermanil on Chuck Norrise pijama. Chuck Norris suudab silmad lahti aevastada. Kui Chuck Norris mängib Monopoli, siis mõjutab see kogu maailma majandust. Chuck Norris suudab aatomi poolitada paljaste kätega. I'm sorry, see on mingi boomer meme. Nagu, kes siit? Ma tean, kes on Chuck Norris, aga let's be real. Kes meid on näinud siit Chuck Norrise filme nagu? Chuck Norris on väga, väga vana teema nagu. Väga, väga vana teema. See on nagu boomer nali. Või on tüldse nalekas. Sorry. Tüldse naljakas minu näks.
Nii, Strange Lord. Mina hashtag püüa kass kanalis. Palun jätke mulle ka kasse. Kurat, kes sa jälle enne mind sai? But I don't know, mis pilt see on? Kuna ma siukse pildi teinud olen endast? Jaal, te peate vahepeal gatekeepima minu aju, sellepärast, et mige ma teen siukse pilte lihtsalt. What is this picture, bruv? Nii, catty meme. Kõige, see on kaamel, vä? Hello. Huh? It's okay. Ammu! Tšis, see oli jumpscare, mitte naljakas ju. Ta siis tõeda muud ära, bruv. Ammu! Nii, õuna juss. Näisad hoidima. Hoidin ice creami. Oh my god. Yummy. Ma ei hakka valetama, see praegust ei olnud... See praegust naljakas on, aga see tundub geniaalne, et ta pani endale power drilli otsa jäätise. That's a great idea, bruh! Footy meme. Number one, your question is, what is your biggest mistake? The biggest beefsteak. Nah, bruh. Nah, bruh. Oh my god, kas ma naersin praegu? Bro! Pärada, ma alati, iga kord kui ma neid filmi, ma ei saa aru, kas ma naersin või mitte nagu. Ma ei saa aru, kas ma naersin praegu. Okei, vaatame korra uuesti. Number one, your question is, what is your biggest mistake? The biggest beefsteak. Nah, bruh. Nah, okei. Nah, see on fair. Ma veits puntis liiga kaua seda kinni ka, okei. Food, palju õnne! Sa oled võitnud 80 euri. Ma pidin ühe korra veel selle reloadima sellepärast, et I felt like I would have laughed. Ma isegi tunne nagu, et ma oleks pidanud naerma, aga ma sõitsin kinni. Aga jah, see oli hea nagu, see oli tõesti hea miim. Nüüd ma pean küll maks rahulikult tõmbama sellepärast, muidu ma olen broke pärast nii videot nagu. Nii, kaardi video. The cashier after they scanned all my stuff. And you know what? Now you're gonna pay, baby. Man, bruh, siin on praegu väga head miimid. Oh my god, siin on praegu väga head miimid. Minge nii pekki, kui head miimid siin on. Geemiku miim. Jäsi, siin on Frida ja Rein kättamus kontorist. What is this? Aga Piril, ma pole kätega praegu jälgin niimoodi, et ma ei tea, kes see naine on. See on for real nii true. Who is this? Oh my god, Bella on pannud klipi minu enda videost. Oh god, ma juba naeran. Ma räägin, mu suurim weakness on mu enda klipi. These are my biggest weakness. Kui ma nüüd ei naera ja siis ma lõhun kõrsi, et ma enda videotele naeran. Okei, come on, we're not laughing. Ma ei ole naljakas. Chris Boyce ei ole naljakas. Chris Boyce pa naljakas. Sa ei ole vaadu, sakas! You never catch me alive! You never catch me alive! You never catch me alive! Nii pekki. Okei, see ei olnud õnneks hullem kui see Bailando klip. If everyone knows, kui see Bailando klip. Kui te ei tea, siis ma teen live TikTokis iga esmaspäeva reede kell 5. Tune in, guys, tune in. Kui see video live läheb, kus juures ma peaksin olema just praegu laivis, nii et jah, tulge laivi. Kell 5 esmaspäeva reede ma olen laivis. Saate GTA-t näha laivis või ükskõik, mis mänge näha laivis. I'm there, join in. Alma Beam, see võttis rohkem aega kui see pidi. Ma tean juba ära, mis klip see on. Ma olen selle ise postitanud ka, nii et ma ei usu, et ma naeran sellele. Relva kätte! Me oleme Eesti mehed! Kalevipojad, me ei karda. Kalevipojad, jää, mul on ainult. Mis asi see move oli?
Oh hell nah. Oh hell nah. Bro is balding. Bro is balding. Nah nah nah. Alma, ära kunagi räägi selles klippis kellelegi. Delete the clip, delete the footage. See kunagi ei eksisteerinud. We don't have to see this. Delete that, bro. Toffifee meme. Careful ice cream. Vetsupaber. Vetsupaber kakka. Kakka varju. Mikke? Careful ice cream. See on päris genius. See on päris genius. I like that. Aga kui hitate videos nii kaugele teile meeldib, siis teeme 2500 like täis ja ma teen uue osa, ehk siis 160 eurot iga kord, kui ma naeran. Oh my god. Jesus Christ. Nii. Miu Madlei meme. Alrighty, let's see, let's see. Let's see, let's see. Miu, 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 miu. Justin Barbie. Baby teeb, bro! Mine koju! Mune aeg on tita! Pärda ma räägin, kõik beebid, kes te vaatate, miks te beebid... Beebid! Te olete liiga arenenud! Beebid, what are you doing? Miks beebid arenevad nii kiiresti? Beebid panevad tantsu, tantsu põrandal! Mis toimub? Risiks! Okei, risiks! Welcome to China Airline. Thank you for choosing the airline. The Bluetooth device is ready to pair. If you're wondering why the plane made from plastic, what the fuck you think this is? We're not in America. This is good quality made in China. The Bluetooth device is connected successfully. My name is Captain Ming Li, and I'll be flying for 12 days. I learned yesterday from YouTube tutorial. Now I can fly a plane. Okay, see algas väga tugevalt, aga see läks väga ruttu igavaks nagu. You're in a horror movie. Hell yeah! Hell yeah! Anna talle! Anna talle! Nagu Jaanus meile lauki. Jaanus? Me leidsime su venna. Janus Maidley. Janus Maidley! Me leidsime Janus Maidley. Ta elab Ameerikas Ohio's. Mom, have you been playing Heroes of Internet for all day? Me, no, my cat. Liigu tagasi! Liigume tagasi! Tähelepanu! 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 Rivistage! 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 Jah, härra! Jah, härra! Jah, härra! Valmis! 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 Valmis, härra! Valmis, härra! Valmis, härra! Korraldusi! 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 Käsud! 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 Valmis liikuma! Valmis liikuma! Valmis liikuma! Kuulake! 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 Võtan katte positsiooni! Võtan katte positsiooni! Võtan katte positsiooni! Oleme tule! Mine nii, pekki, bro! Mine nii, pekki, bro! See peab olema üks mu lemmik miimidest! Jou, see on nii hea! Kes siis ei tea, see on üks mäng, kus on üks välismaa suur mäng. Ära, ma tulen siin nimi meelda. Hearts of Iron! Nii! Ja seal on Eesti tõlked, aga miks ta pani selle kassi miimi kokku? Kes iganes selle miimi tegi? You're him nagu. See on parim Eesti miim, mis ma olen näinud. Oh my god! Eesti kotkas saatis mulle video, no nii. See on mina või? What the hell? Hell nah, bruh. Sükkest jah, ma rohkem näha ei taha. Nii, Mattiase video, kuidas stressist vabaneda? Palun näita mulle. Mul on ka vahepeal stressi, aga ma käin boksis. Vaata siis, kui sa närvis oled. Või kui närv mustaks läheb, siis võta omal üks kookosrasva purk. Pista nimeti sõrm sinna kookosrasva purki. Aha. Ja siis pista see sõrm omale. Hommiku helbed! Siis enam nii närvis ei ole. Report. Report! Shocking and graphic content. Submit.
Brother, I never wanna see this video again. Ma ei taha mitte kunagi siukest asja näha enda elus. Ma sain vist nagu trauma praegust. Nii, härra Nullus. Proto, ma ei saa seda videosse panna ju. Ma pean selle Nullus ära sensorima. Tal on mingi loll müts peas. Side note. Nullus on kõige nagu... See on kas hea või halb. Ma ei tea, eks me näeme tulevikus. Aga see müts... Bro. Brother, this is so... See müts on nii halb nagu. Miks ta see müts on? Nii. Kes on Eesti rahandusminister? See on Eesti rahandusminister ja vastusvariandid on Lil Dill, Kaja Kallerdis, William Drillem või Muhammed Ibrahim Uthman. Lil Dill. Ma arvan Muhammed Ibrahim Uthman. Ah, Lil Dill, okei. Miks sa nii arvad? Ta on nii ilus. Teile meeldib Lil Dill? Muidugi. Mis on teie lemmik Lil Dilli laul? Ei ole kuulanud ühtegi. Ei ole ühtegi kuulanud? Ei. Lil Dill, see värvi pime on väga lahe. Laulage mulle seda laulu korra. Ma olen prillidega klubis, ma ei näe, sest seal on nii pime. Tere Tallinn teab mu nime. Kas Tere Tallinn teab su nime? Jah, kaks inimest teavad. Naised ei saa. Jesus Christ! Okei, see üks vend on naljakas ja ta on nagu liiga ta on nagu serious nagu, ta on nagu serious, see on naljakas. Pst, kui sulle video praegust meeldib, siis kommenteeri hapukurgi kapsas. Kui sulle video väga meeldib. Aitäh sulle, lähme tagasi videosse. Nii, Selveri kilekotike, I didn't expect that. Võim sa teed. Prada Mans. Emily Meem. Ise tegin, loodan, et sul sit püksis. By the way, ma tean, kus sa elad! Jou. Somebody call the police. Keegi kirjutage veebi konstaabile. I need help, bro. Kas see on isegi, see on praegu isegi nali. See oli threat. See oli threat. Ferrum virrum. Bro thought it was Mr. Beast. I have no money. I can't even write on my thing. Can you please give me $100,000 for a home, please? I got $5. What the f*** $5? Jesus Christ, Jesus Christ, see oli ju naljakas, see oli naljakas. Ma ei saa öelda, et see mulle meeldis, sest mulle ei meeldi, kui keegi on kodutu nagu, aga see oli naljakas. Eesti poiss, 10 põhjust, miks olla Kaja fänn? Okei, I'm ready, give me. Pojest, miks all ja Kaja fänn? 1. Ta ei kakle kunagi. Ta ei kakle kunagi. No, vata. Ta saanab mu telefoni siia. 4. Ta laulab hästi. Tal on suurepärane inglise keel. Brother Mans. Ma ütlen sulle ausalt, võibolla kui oleks 10 põhjust veel, siis ma oleks Kaja fänn, aga see on natuke vähe põhjusid minu jaoks, mul oleks fänn nagu 10 veel. Aga ta ingliskeel oskus, see oli väga äge, mulle lolly like you loo, väga hea. Nii, Hin Vaderi meme. The ball saying. It says you will die this Tuesday. Today's Wednesday. Oh shit. Siuksed miimid, mis nagu kattivad abruptli ära, nagu lihtsalt, nagu ootamatult kattivad ära. Minu mõelest need on kõige paremad miimid. Ma ei tea miks, aga these are so funny. See on rekordatud mingi Snapchati spotlightis. Mida pekki ma vaatan? The crystal ball saying. It says you will die this Tuesday. Oh no. Today's Wednesday. Oh shit. See oli hea miim. I'll give you that, Invader. See oli hea miim. Kringeri meme. You get rebooted, but all your loot is gone. No? See on real, kui sõber võtab looti ära, bro. See on väga real. Hellu Lemon olev. What is this, how? Traktor.
Let's get it! Noppiri talu POV! See on, pange siia meme, POV Noppiri talu, pange TikTok ja mõtlen seal viral nagu. Okei, kas oli tänane naeru video? Õnneks ma naersin ainult ühe korra, nii et -80. Ma peaaegu naersin 2 või 3 korda veel, aga see oligi kohe alguses pandi mingid retsid bängerid ära reaalselt. Kui ta oleks tulnud mingi keskel sisse, ma arvan, ma oleks naerud nende peale, aga see oli nagu, nad tulid järjest, nii et ma ei saa ju järjest lihtsalt, see oleks nagu crazy, you know? Kui tahate näha, et ma teeksin sellest versioonist 160 eurot ja kord, kui ma naeran, siis 2500 likei. Oli vist, on ju? Aga tavai, näeme!